Mɛn dee lar bä da̱a̱m mä tɔt. Hi twin, how are you? Yeah. Mɛn dee lar da̱a̱m mä tɔt. Thank you, mama. Ciɛ mi di̱i̱t duɔ̱ɔ̱r. Riɛk mi cɛ na jek dɔɔr la lɔc nath ɛ bath. Ci lɔcdä bi bath bä. Cɛ bi bath ɛlɔ̱ŋ köö kɔn Nuäri diɛw jɛ canɛ ci kɔran cɛ rik ŋic. Ya köö mi kɛn kɔran rik ŋic ti tuɔɔk kɔn tɛ ti jek gaat kɔn. Thank you, grandson. Ti tuɔɔk ti jek gaat kɔn tɛ ti dee kɔn kɛ gaŋ, but ci na diɛɛr kɛ kɛ. Kɛn tin jiäkni gaat ci wi̱c na te thi̱n, which is very sad. Kɛ kɔn nɛy ti banɛ jiɛɛn, banɛ dɔŋ, one day bi kɔn jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi duɔth ni gaat kɔn. Bɛ ku kɛpɛ ciɛk ciɛn bi lɛ wä nhiam bä lɔŋ. Like I say, thil ram mi bɛ bɛl. Mɛn dee lar ɣöö gaat cikɛ luäk go̱r, kä cikɛ luäk go̱r kä wuni. Jɛn ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal kɔn man ni gan. Ɣöö gaat cikɛ na liŋ. Mi ɛ gat tekɛ gɛŋ, ɛ tekɛ gɛŋ dee raan naŋ kä Africa. Kɛ Africa ti nɛy ti jiäk ti te thi̱n ti go̱o̱r ko̱ri mi go̱o̱r raan ko̱r. Ci dee la nyɛɛŋ ni gat raadädiɛn mi dɔ̱ŋ ci tekɛ gɛŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ mi tekɛ future mi dee ti gɔ̱r rialikä kɛ community kiɛ kɛ future community ti kä da̱a̱n. So mɛn dee lar ɣöö kɔn mɛn kɛ wuni banɛ yi̱k lät kɛl, especially wuni kɛ ɣöö gaat wuni. Gaat ti la ŋuɛ̈tni la ka la kɛnɛ liŋ ni wuni. Jɛn ɣöö mi ci gat raan ran liŋ ciɛ thil liɛŋ cɛ ku tuɔɔk bä. Ci kɛn mɛn liŋ, ci kɛn wuni liŋ, everything. Kä dho̱ri ŋuan cikɛ da̱k. I think the succeed ɛ ci ben kä Nuer community ni da̱k. Jɛn da̱k canɛ succeed in ɛmɛ canɛ ben dɔɔr. Kɛ mëë bi kɔn dɔɔr dundan escape kɛ war. Ɛ jɛn ko̱r mëë put kɔn rɔ kɛ jɛ. Put kɔn wecdan kɛ jɛ. Kɛ mi te kɔn kɛ wec. Ci na dee lɛ jiɛn thi̱n. Dee kɔn yut te cieŋdan. Dee kɔn cu la̱t ni nyin kɔn. Ɛn thilɛ kɔn lɔw mi gɔaa, thilɛ kɔn rul ti gɔw, dee kɔn yut te bä kɛ rul kɔn tin nhɔk kɔn kɛ lɔcdan. Mëë ku kɔn lɛ ben ɛ dɔɔr ɛmɛ ɛ ɣöö thilɛ kɔn wec. Li̱w na put ni kɔn kɛ buɔth kɛnɛ lia̱a̱. Ɛn tɛ mɛ canɛ ku ben gua̱a̱th ti kuan thi̱n. Ci kɔn ciaŋ ku ben thɔɔl kɛ rɔ kɔn nɛy ti di̱t canɛ da̱k. Ci dho̱r kɔn da̱k. Jɛn ɛn canɛ succeed ɛn banɛ naŋ ala ɣöö ci ri̱w nɛn ŋuan tekɛ degree, degree ni ɛ wä nä kä master degree kɛ da̱k. Ya, jɛn success ɛn ba naŋ piny ɛ nɛy tin di̱t nɛy ti wä duɔth thi kɛn ria̱r kä United States kiɛ anywhere, wherever they live. So mɛn dee lar ɣöö gat ran mi tëë kä gɛny, please, this is very important. A raan naŋ kä Africa. A raan jiök kumɛ ba köödɛ kumɛ bi kumɛ jɛ naŋ. Mi go̱o̱rɛ ko̱r go̱o̱rɛ näk nath bɛ na wä thuk thɔŋ mi. Ya, ci ɣöö bi gaat nɛn ti kɔ̱ŋ bikɛ kulɛ wä gɔ̱a̱n kɔɔru. Bikɛ kulɛ wä yar kɛ ji̱ kɛɛl. No, this gotta stop. Kä it has to stop now. It's never too late. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ ban ci na ji̱ dhiɛn bi pal piny kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ ɛ deep important. Pal announce ni community fundraising ni ŋu kɛ ŋu. No. This is about our kid. Mëë dan Ŋundɛŋ cɛ na jiök long time ago in case maybe I don't know Ŋundɛŋ story. Ŋundɛŋ wa cɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn jiök i̱ gɔ̱a̱rɛ gal amɛ mɛni ɛ jɛn bi yɛ wä tek. Cu gua̱ndɔɔŋni kɔn, I think cikɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Gua̱ndɔɔŋni kɔn. Maybe 10 of them kɔr nɛni wäl kiɛ nɛy ti gua̱ndɔɔŋni ti 20. Kɛn i̱ kual la ruac mɔ Ŋundɛŋ. Ca wee bɛ wä diɛl kɛ kɛ ciaŋ a dɔ̱ŋ. Mi inɛ mɛ jɛn bi gaatkun wä tek. I don't know. I don't know the history, honestly. But from what I heard, jɛn ɣöö ci Ŋundɛŋ a lar ɛ na gɔ̱r, gɔ̱a̱r ɛmɛ jɛn bi yɛ wä luäk kɛ one day. Then ci na wä nɛnɛ bɛ na wä luäk one day. Ɛ bi ku diɛl nɛ bɛ gaatkun wä luäk one day actually. Ɛ kä bi mi bi gaatkɔ ku luäk one day bɛ ku jiäŋ ni gaatkɔ lakin. So ci rɛm mɛ ci tuɔɔk kä Nuɛr community ɛn tɛ. Mi la riɛk gan la wi̱c wuni anan kɛ jɛ. Kɛ wa i̱ a ji̱ kɛn ɛn gaat ci ka gaat mɛn. Ci nɛy cuuc kɛ child support ci ŋuk teni. America mɛ däk na thin mɛ kɛn nɛy de bo̱o̱r ɛ buɔy ɛ pak. Tin kulɛ tekɛ wec ɛmɛ. Mëë ci kɛn a kual kä India ni kɛ Native America ni ca wecdiɛn. Däkɛn mi cikɛ da̱k la kɛn gaatkiɛn a ciɛɛr. Ri̱w nɛɛni te bo̱o̱r ci kɛn child support ni ci kɛn kɛ pay. Bi gaatkun tekɛ 6 month kɛ ruɔ̱n tëëkɛ run tëëkɛ pɛth 12. Pɛth 12 tɔ̱ pɛth 6 bi ci gaat take care. Pɛth 6 bi wut gaat take care. Thilɛ child support. Kɛ guɔmɔ kɛ pɛth 6 ram ma mi̱i̱thɛ kɛ kä kokɛ kɛ bieyni whatever it is. So thilɛ mi la problem thin. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ ciɛ custody ɛn la kɛn a lɛl bɔni. Ni ɛn puɔ̱ny wut kɛ mi ci da̱k yɛn ciɛ cia ɣöth ti wec ɛn te gaatku thin ɛ bi gaatku ba̱ny piny. Kɔn gaatku di̱t ɛ bikɛ go̱r a jueet bia kulɛ däk piny. Cäŋ ci lɛ wä date other kä according to wa̱i̱ni lɔwdiɛn. Bi date bi ciekdu bi ɛ kuɛn bi ɛ jiök ta̱a̱ kɛ gaat ta̱a̱ kɛ ciek ni wal, this is it. Family kɛɛliw cäŋ la̱t kɛ holiday la kɛn ɛ nyuur kɛɛl kɛ family ɛmɔ. Kä culture wa̱i̱ni mɛ ŋa̱cɛ kɛ ta̱a̱ mɛnh wa̱i̱ni. Ya cɛ nɛn kɛ waŋ ya la wä la̱t ni jɛ ɛ ji̱thä. Ya. So nuääri ɛ jɛn ɣöö mi ci da̱k. Ram a bä kɛ la ɣöö i̱ mi ci da̱k yɛn a gaat i̱ ci da̱k yɛn ciek i̱ ci da̱k yɛn gaat. Ai. We need to have that person ɣöö lɔw mɔ lɔw mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ram a lät ɛ kä lat ɔ i̱ bi na tekɛ lɔw mi ɣöö okay. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wut mi cä da̱k kɔn ɛ ciekdä. Ci nɛy da̱k kɔn gaat. Whoever come up with that lɔw kiɛ mi idea mi ca bi ji̱ŋ di jɛ kä America kɛ ŋa̱c ɛn cä kɔn te guɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r. That's why I'm black. Cuɔl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cuɔl nuɔ̱ɔ̱r kä. So guɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r ruac ɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn thok ma ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ dhän thok liŋ li̱ni. So mëëdan gua̱a̱r puɔ̱nydɛ mi kɛn nɛy mi̱th ɛ kɛn nɛy mi̱th kɛ la nɛy la̱th ɛ buɔ̱ɔ̱rɛ ɛ kɛn nɛy mi̱th. Ɛ kɛn ɛ nɛn puɔ̱nydɛ la nɛy kua̱r mi̱th ɛ tëë jɔ̱ɔ̱r sometime mi cɛ la ka̱a̱c raar. From what I remember, bɛ nɛy ben cɔl. Bɛ cɔl bɛ nyimaar cɔl, 'cause we was two girls at the same, at that time. So bɛ cɔl bɛ nɛy la̱th buɔ̱ɔ̱rɛ bɛ ram ɛ la̱th kui̱ kɛl bɛ ram ɛ te kui̱ kɛl. Bɛ jiaac kɔ thiak. We very skinny girl kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri la kɛn ɛ ciw. So la wee mama la marɛ cɔl ɛ mama dɛ. Mama nyar rɔmɛ gaat cikɛ mi̱th. Ɛ cikɛ mi̱th ɛn in kɛ gua̱a̱r. Cäŋ ca kam kuɔn bɛ go̱r bɛ nɛy mi̱eth ɛ nyɔk kɛ jɛ. Mi kɛn ɛ nɛy nɛn ɛ kɛn ɛ nɛn ɛ nɛy ɛ mi̱th. Gua̱nda mi̱th ɛ nɛy kɛɛl. For my understanding as a mother, puɔ̱ny ni nyan ciɛ ɣän man gan ta̱a̱ kɛ dhɔl kä da̱rɛ kɛ nyaadä. I̱ bä niɛn ɛ bä rua̱t. Gatdä a kui̱ wec. Gatdä mi daapä kɛ jiɛtdä ja kui̱ wec kuacä mɛn camɛ. I don't get it. I don't get that part. Kä wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö bi dak yɛn ciek. Dɔ̱ŋ ciɛ fault du bä. I'm not saying it's your fault. Dɔ̱ŋ ɛ duer ciek kiɛ bi dak yɛn ɛ wut. I mean, I don't get the fact that you have to feel comfortable. I̱ bi tɔɔcɛ bi niɛn kui̱ci mɛn cam gatdu jɛ walɛ kä kui̱ci gua̱a̱r niɛn gatdu thi̱n. That part, it piss me off. Like, la lɔcdä, la bɛc ni lɔcdä la ɣöö I have to give myself a break when I talk about this topic. It's just like, what is happening? What is going on? Why? Why ɣöö bi wut nuäärkä bɛ feel comfortable mi ca dak kɔn a ciek ci nɛy dak, ci nɛy dak kɔn gaatkä. Bɛ feel comfortable ɛ bɛ niɛn. Dhɔr wut kä mi dɔ̱diɛn ɛ bɛ tok dɔl. Why would I laugh? Mi ŋa̱cɛ gaat kä da̱ŋ bärɔw kiɛ gaat bädäk ɛ kui̱ wec. Kuacä mɛn cam kɛnɛ ɛ bɛ mi̱th. Kuandɛ wä jiɛt a ci dun a diaal wä kɛ wä raar gua̱dɔ̱ŋ. How in the world? Kɛ nɛy ti cɛ cakɛ thɛy yiëë. Ɛ ram mi cɛ cakɛ thɛy yiëë ɛ ram mɔ. Dee kula tek tet in amɔ. Oh my God. Dee la min ŋa̱t kä, I'm on live. I'm on live. So sorry. Te mɛt mi ci lɛ ben. This topic cɛn a go̱rɛ wa live kɛ jɛ köl a dun a dial lul. Komɛ guic a gaat kä my sons, my two sons, cikɛ bɛr, cikɛ ɛ lɛny kɛ bɛr, like I'm the child in the house. Kä kɛ ŋot kɛ kɛ baby ni. They still babies. I̱ kualɛ niɛn i̱ cä dak kɔn gua̱ndiɛn ca ku ba̱ny gua̱ndiɛn. I̱ kualɛ a wi̱i̱ a jalɛ dun a wee fan kiɛ wa ka Africa wa dhol mi tɔt mi 15 year old mi ri̱c gatdä ma tɔt. Kualɛ wä kuɛn. Bɛ kulɛ wä jaat ti thɔŋ mi ka Africa. Kualɛ mi̱eth kuak ji̱dä gaatkä my kid. Oh my Lord. Yeah. Anyway, I don't wanna go deep. Yeah, I do not want to go deep. But you Nuer men, you guys need to explain. Ram a lɛr a yɛ mi ci dak, mi cɛ dak. Kɔn a ciek ci nɛy dak kɔn gaat. You guys need yɛn mëëdan wuni Nuääri la kɛn a nyuur a bikɛ ruac a ba raa ruac. Mi ci decide dak ciekdu ba i̱ yɔm a ci ciekdu ciɛ bi dak a nyuur. A ba ciek nyuɔɔr a gaan muɔɔr. Ɛn tɛɛ liŋ nɛ mɛn cikɛ na cil ca report jɛ teni. Wat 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 gat daa biɛl a ɣä cɛ bi mi̱th. Kiɛ jɛ cak ni yɛ la ɣä kɛ yɛn weak men. Especially men wuni te ci ku dak kɛ mɛn kiɛn cɛ yi cak la ɣä ji̱n weak. Mi thil i̱ luaŋ. Luaŋdun i̱ ɣöö i̱ bi jiäkni ciek ala ɣöö jɛn bi gaat ku rɔmɔ. Dee ku la tek tet in ɛmɔ. Gaat li̱wkɛ thilɛ yiɛɛr mɛ päkɛ ca ci gaat Nuääri li̱w. Kä thil mi latkɛ do not ɣöö community do not dance, do not laugh, do not miss again, like nothing happened. Kɔn ëë ti kɔn diaal banɛ li̱w. Gaat ti ciek kɛn bia wi̱danɔ. Yeah. This is so sad. It just hurt my soul. Like mɛn ku soul it ko mëë dan ɛ jiɛna kɛ ɣöö bi na bin tik tha̱a̱ŋ na thilɛ raan gaat. Ci Kuoth bin moc muc cɛ i̱ moc gaat diaal. And then we forget that. This is so sad. It's so sad. It hurt my soul. Sometimes I cannot even sleep. Dɔ̱ŋ mi kuɛl a ɣöö tha̱a̱ŋ nath kɛn waran mi li̱w kiɛ kɛn ti ŋut, especially nɛy ti lan nɛy ti pay li̱w a post kä social media. Mi kɛn wat mi li̱w, then you don't know death. Mi kɛn wat mi kɛn ni mi li̱w, you don't know death. Cua ji̱ kä ni ɣöö gat raadä diɛn dɔ̱ŋ man a geri. Ca näk biɛ yuɔr kä social media. For what? Cu nɛ sit pɛl ala the gura. Kuany ma luɔl. Thil ram mi kuany insult lat ni pɛk. Mɛ lat yɛ kä Nuääri ɣöö mi lat kɛ thuɔ̱k ba wee insult. Insult what? What is the insult? Kɛ ɣöö lar ni ɣöö ram lɔ wee lar i̱ ba gat i̱ bi wut dak kɛn a gaat. I̱ mi cikɛ dak kɛn ciek. That was the question. There's no insulting. It's the truth. Mini liac from left to right. Gaa jiök lɔw ben thiw. Gaa jaak. Cia dak yɛn ciek bi dak yɛn gaat. Tha̱a̱ŋ nath thɛl a gaat ran a li̱w. You can't even go to the funeral. Where is the sunglass? Yeah. Tha̱a̱ŋ nath thɛl la gaat ran a li̱w. Ba lɔ kuny kui̱ raan ni gua̱a̱th tɛth in ji̱n a kä Africa. Kut rɔ kɛli. Ric gat mɛ lɛɛth mɛ pek a jɛn ti thi̱n ɔ. This got to stop. There is a solution on any problem. Solution ni ɣöö puɔ̱ny Nuääri bikɛ gaatkiɛn kɛp kɛ te riɛn gaat wuni. You don't need to pay child support gaat kɛ mi kɛn kɛ wi̱i̱ kä kɛp naŋ kä Africa. Tëë wuni ti pɛl pɛl cikɛ gaatkiɛn naŋ kä Africa. Tha̱a̱ŋ gaat ca naŋ kä Africa tɛ kɛ la gaat la com ni ɛn gaat ci kulɛ duɔth ɛ wanɛ mɛ. Thilɛ insult mi lat kɛ thuɔ̱k mɛ la riɛk Nuääri ya allergic to the truth kä kɔn kɛ kɔn people of truth. Ni ɛ ɣöö diaal li̱w ni gaat Nuääri ni ciaŋ ku buarɛ rɛ tëëdi. Wec mi li̱w ni gaat kɛ kä thɛm mi lat kɛ duŋ naath nyi ciɛl again mi̱nh na nyɔakɛ ni gaat kɔŋ a dap. Duŋ naath pa̱a̱di. What, what, what? What is the solution to this? Solution ɛn ɣöö ci na bi lɛ kɛɛr kɛ gaat a gaat ku li̱w kɛ ɣöö kɛ gaat. They ask for it ci kɛn a lar cikɛ jiɛɛk. Gaat i̱ dap kɛ tëë dee kɛ na dhal. Gaat ti dap kɛ tëë cikɛ na dhal gaat ti ca naŋ ka Apir ba kuoth kɛ pɛrɛ ni kiɛn ni ci kɛn kɛ thɔl. Apir ka ciɛ cieŋ. Ciɛ ɣöö cui̱t ɛn na la ɣöö nɛy ti bä cikɛ rɔ̱diɛ luɔc na Apir ka ŋu jiäk thi̱n ɔ. Kä ciɛ nath. Mi ci dak yɛn ciek from today kɔn nɛy ti ci ku succeed. Mɛn ci kɔn ben jiäk kä America canɛ riaŋ bi jiäk. Ci success dan number one a ca gɔ̱a̱r. Thilɛ gɔ̱a̱r luaŋkä luaŋkä ni dak. Ɛ jɛn the only success we succeed at it as Nuer people. Diamond. Yeah. So ɛn lɔcdä cɛ jiɛk. Lɔcdä cɛ jiɛk kɛ li̱w ni gaat kɔn. It's nothing personal, but guɛni jɛ there's much to do. Go̱rɛ jɛ dee kɔn lät. Dee gaat luäk ciɛ maar. Gaat dee kä luäk. Luäk na gaat kɔn. Ɛ ɣöö i̱ ɛ ciek tëë duerɛ, ɛ wut tëë duerɛ, ɛ ciek tëë duerɛ, ɛ wut tëë duerɛ. This is gonna finish our children. Canɛ gaat kɔn luäk. Mi ɛ gat i̱ tekä gɛy ŋa wuɔc kɛ anaŋ kä Africa. Kä gat i̱ ci tekä gɛy mi kuiɛ. A ci rɛ gör ɛ ɣap ɛ gua̱a̱ anaŋ kä Africa. Ba wä la̱th kä boarding school. Mi lo̱k kɔn gaat ŋu dap kɛ gaat. Dee gaat dap ba bi yaŋ ni kɛ ba kam kumɛ America. Kɛ kumɛ America mi ci moc ni kɔn opportunity mɛ ram mi kɛn thurbil mi gɛr wal cɛ te thurbil. I gotta go, ciɛ mari. We should do better.